Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Rumah Sakit Umum Daerah Kota Sabang. Etika batuk dan bersin yang benar. 1. Ketika akan batuk atau bersin, tutup mulut dan hidung dengan tisu. 2. Buanglah tisu bekas pakai tadi pada tempat sampah yang ada di sekitar Anda. 3. Jika tidak ada tisu, tutup mulut dan hidung dengan baju lengan atas. 4. Cuci tangan dengan menggunakan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer berbasis alkohol. 5. Gunakan masker jika batuk dan bersin terus-menerus, terutama bila berada di keramaian atau bersama orang lain. Penyakit dan virus bisa dengan mudah menginfeksi udara. Cegahlah dengan etika batuk dan bersin yang benar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.